Ripengrang da·tamba sokbataijokmo attamnam sakantinan dakeming video-ko a·bachengna skang rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ona aro Garo Jawalwat YouTube channel-ona. Na·a gital mande ong·engchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon-ko sikdepe donangbo, jedakode angni video gital update ka·e gital notification-ko ma·sieming joljol sikdepe nina man·a gita mo. Dakeming da·alni video-de topic-de indake ong·gen ripengrang, WhatsApp-ni gimin ma·sigijagiparang dongengkuenga, mijaona video tariahachim dakoba mitam mitamko ma·sikuijaenga inemina manderang sing·atenga, ango comment ka·enga aro inbox ka·atenga. Indakemina WhatsApp-rang ka·emina angchi sing·atenga mo, uni gimin ma·sikuijaenga ine gimin anga da·alo video-ko ra·bataia. Video-ko che·em che·em nibo, a·bachengani bon·ani nibo, unode ma·sirikna gita man·gen mo. WhatsApp-ni ge·gittam setting mo, ge·gittam setting-ko anga joljol na·simangna skie on·anggen, sagipa, gnigipa, gittamgipa ne. Uko skie on·anggen, dakemina hai video-ko a·bachengna, phone screen-ona re·angna. Skanggipa nibo, video-ko a·bachengna ia phone screen-o nibo, phone screen-o nibo, name dake nirikbo unode ma·sirikna gita man·gen mo. Na·a skanggipa anga ta·rak ta·rak skiataigen ne, uno ma·sirikna gita man·aigen. Ta·rak ta·rak skiatemina mesoke on·aigen mo. Skanggipa na·a WhatsApp donga ong·ode, nang·ni WhatsApp-ko jakkalenga mo, WhatsApp jakkalenga ong·on, WhatsApp-ko open ka·bo, WhatsApp-ko open ka·emina, nibo, anga iano type ka·atgen. Nang·na indake type ka·atgen, indake type ka·atgen, nang·ko niako ma·sijawa mo. Nang·ni niako ma·sijawa aro aramsina status nina man·gen. Indake status-rangko jakkale nina gita man·gen. Unode nang·ko nia ine ma·sijawa mo. Dakemina, da·ode ikora mai dakna nanga, three dot-o click ka·bo ne. Ia side-chi three dot donggen, ia three dot, ia three dot-ko click ka·bo. Ia three dot dakgipako click ka·bo, dake click ka·bo, setting-o re·babo. Nang·ni setting-o click ka·emina, ia privacy dongaba mo, ia privacy. Ia privacy, ia privacy-ko na·a click ka·bo ne. Ia privacy-ko dake click ka·bo. Privacy-ko click ka·atemina, ia da·ode anga on ka·e dona ia. On ong·enga mo. Ia on ong·enga, iko indake off ong·a ong·ode, na·aba on ka·e jakkalbo. On ka·e jakkalode maina nang·na chat ka·atgipa aro na·a gipinrangni status-ko nigenba mo, gipinrangni dake status-niko niarangko darangko ma·sijawa ian dake off ong·a ong·ode mo. Indake ian first-gipa tricks ne. Dakemingna, gnigipa tricks-ko an·ching iangskaina. Da·oba ian WhatsApp-on mo. WhatsApp-on re·bataimina, ia nang·ni three dot dakgipakon, iakon ki·tikchingkon na·a click ka·taibo. Click ka·emina aro setting-ona re·bataibo. Setting-ona re·baimina, setting-ona re·bani ja·mande iano nikenga ia storage and data inggipa mo, storage and data inggipako na·a indake click ka·bo. Storage and data-ko click ka·emina, ini gnigipao, sa, gni, gittam, bri, bongagipa mo. Bongagipa ia media upload quality inggipa mo. Media upload quality inggipako na·a click ka·bo ne. Ine click ka·atbo. Ia click ka·atemingni da·ode nibo. Ianode maiko nikenga. Ia standard quality donga. Ia high HD quality donga mo. Uniko na·a indake ia HD quality-ko indake save ka·emina indake donbo. Save ka·emina, je na·ba na·a, da·o gita indake video, photo, video-rangko, photo-rangko, ma je, photo-rangko watatgenba mo, chanchibe anga ripengskana indake chat ka·atenga mo. Indake ripengskana indake photo watatgen, photo watatode, nang·na indake HD photo-rang indake bichi watatna HD photo-rangsa joljol sokangna gita man·gen mo. Uan indake HD photo-rangko watna gita, ian indake dakna gita man·gen. Aro pilsa, mingsara indake dakna gita man·gen. Na·a HD video-ko, ripengskana photo-ko, HD photo-ko nang·ni ka·daldala dake rongtale watatna sika ong·ode, mai dakna nanga. Ia ka·machi donggen. Ia ka·machi iano, ia ka·mao donggen. Ia ka·mako na·a indake click ka·eba, click ka·emini ino nibo ia gallery donga, camera, document, audio, location, payment, ia contact, ia dingtang dingtang dongaba mo. Ia indake, da·ode contact-ko watna de, contact-ko ia WhatsApp-ko indake share ka·na ong·ode, ia contact ingipa donga de, ia contact ingipao, ia contact ingipao na·a click ka·emina, iano click ka·emina, sani number-ko on·atna sika na·a sikdepe iari send ka·atnasa nangainok ne. Chanchibe iako watatgen mo, indake watata ong·ode, ia send-kosan dakatna nangaijok, send dakatjokode uachi direct iako, ia send-ko sikdepatjokode, ia send-ko indake sikdepatjokode, direct uchi send ong·angaigenok mo. Indake send ong·angaigenok, indake watna gita man·gen. Deming aro mingsa, indake sikdepataina mo, sikdepataimina. Aro ian video-koba, maiba audio, ia audio nang·ni gitrangko watatgenchim ong·oba iakon iano sikdepeming watatna gita man·gen. Dakemina gallery ia photo-rangko watatgenchim ong·oba gallery gita napaemina watatna gita man·gen. Uno nang·ni tarie ra·daldal HD dakeko HD quality joljol sokanggen mo. Uan dake ong·gen. Dakemina da·ode gittamgipa tricks ong·gen mo. Da·ode gittamgipa tricks dara, gittamgipa tricks-ko an·ching niangskana. Da·ode gittamgipa setting mo, gittamgipa setting-de, na·a WhatsApp-kon open ka·taibo, WhatsApp-ko open ka·taimina, iano nang·ni three line donggipachin na·a click ka·taibo, dake click ka·emina, privacy mo, ia privacy-ko, ia nang·ni privacy donggenba mo, ia privacy-ko, na·a privacy-ko dake click ka·bo, privacy-ko click ka·emina dake scroll up ka·bo, scroll up ka·taimina, ia advance dongaba mo. Ia advance inggipa donga, ia advance. Ia advance-ko na·a click ka·bo ne, dake advance-ko click ka·emina. Ia advance-ko click ka·ani ja·mande, ianokon na·a jekoba, ia ge·gittamko na·a, ia ge·gittamko maibabo, on ka·e ra·bo, on ka·e ra·ode, mai dakena, ia nang·ni da·o gita, nang·ni phone number gita, aro email address gita nang·na, indake, iako on ka·e, indake on ka·emingna jakkalgenchim ong·ode, sandibana gita asan dongjaha mo. Da·ode nibo iano searangkoba nibo. Ia protect IP address in call. Call ka·atmiting somai ia nang·ni phone number-chi ia WhatsApp call ka·atmiting somai nang·na email address gita aro phone number gita sandina gita man·jawa iako on ka·e jakkalgenchim ong·ode mo. Iako jakkalgenchim ong·ode. Daiming block unknown account message mo. Aro ia nang·ni block ka·gimin aro unknown number-rang nang·na chat ka·na gita man·jawa iako on ka·e jakkalgenchim ong·ode mo. Dakemingna ia ge·sagipara disable link previews mo. Ia nang·ni maibakobako, iako on ka·e jakkalgenchim ong·ode nang·ni phone number gita aro email address gita aro dingtang dingtang dake maiba gita link-rang gita maiba dake nang·ko sandibana gita aro maiba dake dake check ka·embana nina gita man·jawa mo WhatsApp gita. Indakemina iako on ka·e jakkalbo, iako on ka·e jakkalgenchim ong·ode nang·na nambatgipa ong·gen aro safety ong·batgen mo. Indakemina ripengrang da·alni video-de iasan ong·aigen. Na·simang nisoenggipa sakantikon mitelna gita kusi ong·bea, sakantikon mitelbea. Indakemina video-ko ta·rak ta·rak video-ko tariataiaha, ia ge·gittam WhatsApp tricks nigimin mo. Dakeming na·simang video-ko bon·e nigenchim ong·ode, gimikkon ma·sirikaigenok ine anga bebe ra·a ka·donga mo. Dakeming hai da·alde, da·tamba sakantinan. Bye bye.